Hello guys, aji ami khan moi la bagan laga bhindi fry kuribo, ladies finger, simple aro very fast cook, aro bishi yummy, bishi tasty, bacha khan karne aro ami khan karne bi. Ena kurina shingi kena katishe, chutu chutu para slice kuri dishe, chopping board te hali kena, aro onion kati kena halishe, ena kuri kena oil te eni ek bar para fry kuri dishe na. Etu piche te moikhan chilli powder olop, just little bit chilli powder dibo, turmeric dibo, aro eneka kuri kena moikhan olop stir kuri dibo. Etu piche te ami khan nimok for taste na olop dibo, aro eneka kurina pakai thakibo, pakai thaki kena moikhan last te egg, apni la khushi ase, duita halile bi, ekta halile bi, tinta halile bi, hoile moi duita halishe, duita hali kena aro etu bhal para stir kuri dishe, ena kurina fry kurishe, bishi yummy ase. Thank you so much for watching.